Hello, hello, bakunzi ba Ishu Buja. Umviza rero ndababwire, mwari mumenyereye amasinema, mwari mumenyereye amakomedi, mwari mumenyereye ibintu byinshi bisha kuri Ishu Buja, ariko uno munsi twabazaniye ibintu bishasha, ibintu bidasanzwe, ikiganiro aho tugenda turamenya amatalenti y'umuntu umwe wese. Mwari mubizi, hano turuzuranye amatalenti adasanzwe. Hano kuri Ishu Buja hariho talenti nyinshi, ariko mwizo nyinshi hariho nyinshi imwe twabonye irenze zose. Reka rero, hariho umwana w'igitangaza, umwana adasanzwe. Ntitumuzi izina, ntituzahaba, ariko uno munsi batubwiye ngo ni ngaha. Reka tuhishikire, tuharabe, tumubaze kimwe ku kindi. Rero ku bw'ivyo niwitege ibidasanzwe, kuko agiye kuzana inyishu zidasanzwe, agiye kukwishura. Nomba wari ufise ikibazo, wari ufise iki, agiye kukwishura. Rero ku bw'ivyo ntutangwe no kugira subscribe canke comment canke like kuri Ishu Buja ku kiganiro cacu. Reka tugende tumurabe. Twagiye. Walahi abangaha bo abangaha. Okay, bakunzi ba Ishu Buja, nibaza ko ari uyu mwana, ari uyu mwana. Urumva rero ni umwana twamushikiriye, ngira n'uyu nyene. Rero mugume mudukurikirana, ntimutangwe no kugira subscribe. Mwavyumvise rero, umwana adasanzwe. Bite, bite? Sawa. Urakomeye? Ego. Mbe wewe hajya. He, je ndakubona kwera urarenze, urarenze, barabivuga. Mbe witwa gute? Komiseri. Umviriza ndabagi, umwana ngo yitwa ngo Komiseri, irindi? Vardi. Vardi. Ava, bakunzi ba Ishu Buja, ntituzi ko ari vampire, ntituzi ko ari inde, ntituzi aya mazina yiwe ngo asigura iki. Mbega ndakubaze gatoya, Vardi, wowe uzi icyo risigura? Risigura iki? Isigura akarere. Akarere. Ngo ni umwami w'ibirere, ngo ni umwami w'ibirere. Okay, gatoya rero tutashitse kure, reka tumubaze ibibazo bibiri canke bitatu. Varidi, ni wowe Varidi? Okay, hanyuma Varidi, mbega nk'umuntu azwi nk'umuririmbyi, nk'umuntu azwi nk'umukinyi w'amastress w'amafilme, nk'umuntu azwi nk'umusitari akomeye cyane, mbega Vardi, bavuze Vardi, Vardi abaheye? Mucarama. Aha turi ni Mucarama. Okay, mbe Vardi ni umunyeshuri? Madamu niyo arankubita. Ndamukunda gusa. Madamu uramukunda? Eh, Ibindi? Yitwa Mademoiselle. Bakunzi ba Ishu Busha, ngo madamu we ngo yitwa Mademoiselle. Reka rero tumbaze ikindi kibazo kimwe canke bibiri, bitatu. Hariho n'ibindi mutaramenya. Mbega afise inyishu nyinshi, kandi inyishu ziwe mwumvise ko ziri ku munwa. Reka rero tumwumvirize ingene inyishu ku yindi. Vardi. Sa. Komiseri, hano muri quartier baraguhebeye, bakuzi gute? Bandi. Bandi. Bakuzi? Nagasaba. Bakuzi Vardi na Gasabo. Bajya, urafise abavyeyi? Ego. Ndafise abana benshi. Aba. Hama abana bose na baragiye. Bamaze kugenda ntitwashobora kugenda, cabaye konje. Byose byose. Hakeye tuvyutse hacageca tugenda muri programmation. Haba tuvuye mw'ishure, hama cangenda mw'ishure turaronga amakado. Umviriza, ngo barose amakado, barose amakadote. Bakunzi ba Ishu Buja, reka tumubaze. Mbega wewe so wawe yitwa gute? Gasaba Iva. Mbega uraza bariko baradukurikirana ni abantu benshi, abakunzi ba Ishu Buja. Bisaba rero uza urababwira ubaraba hariya, sivyo? Uza urababwira ubaraba hariya kuri wowe. Iyo yitwa nde? Jewe ni Witwa wewe, wavuze ngo witwa nde? Jewe nitwa Komiseri Vati. Papa wawe? Gasaba Iva. Gasaba Eva. None ko je ndiko ndagerageza kumva, ngerageza kumva kungene ngo umuntu yitwa Gasaba Eva, Gasaba. Yitwa. Josh Varane. Josh Varane. None Gasaba Eva, ko mpora numva umengo ni umuntu, ingene abantu bamuvuga ukuntu sijyo, bamuvuga ukuntu, bamuvuga nk'umuntu umengo donc mwiza, afise umutima mwiza, nivyo? Hama papa afise umutima muniniya w'umukoko. Azanye umutima w'ubukoko, aratera imbaraga, atera imbaraga, ivyo yagurutse aca aguruka hajya kure, agurutse kure aca yoca akata umuwundi muntu. Ahejeje kumukata aca agenda, aca asubira muhira. Asubiye muhira aca asubirayo. Hama twakabonye muri video ya Ritseyi. Hama ca mbona niyo gukubitana ikondi yose. Hajya wowe uri umugwanyi? Ego. Uratera ingumu? Ego. Gute? Jewe nari nazanye ama Spiderman. Cane canera umuntu ajya kure. Nta muti nabibonye. Okay, bakunzi ba Ishu Buja, Umuriza ni umwana adasanzwe n'ukuri, umwana afise inyishu ziwe ziri ku munwa n'ukuri, sindabahishije. Abakunzi ba Ishu Buja mwese mwavyumvise, umwana afise talent idasanzwe kandi ni umwana akiri muto. Mbega komiseri, wowe ufise imyaka ingahe? 2. Ko afise imyaka 2. Mbega mwewe bakunzi ba Ishu Buja, mwarigeze mubona umwana afise imyaka 2 afise inyishu nk'izo? Bisigura ko ni umwana afise talent, aciye ubwenge. Urumva afise imyaka 2. Kw'ishure warabitoye? Ego. Waba wakangahe? Wa mbere. Ngo yabaye uwa mbere. Ufise amanota angahe? 2. Uzareba afise amanota 2 n'ukuri, sindabahishije. Umwana avuze ko yabaye uwa mbere kandi ngo afise amanota 2. Okay, bakunzi ba Ishu Buja, urumva rero twari twaje kuraba umwana adasanzwe ngaha mu Cyarama, umwana afise talent. Mbega komiseri, ninde musitare uzi ngaha w'umuririmbyi ngaha mu Burundi? Papa mama Miri. Umuririmbyi nawe? Muririmbyi nawe? Uzi ngaha nta muririmbyi n'umwe uzi? Canke kubera nawe uri gihangange uriko uragara, eh? Eh. Okay, Sat-B, Fizo, nta urabazi? Eh. Sat-B canke Fizo urabazi? Uzinde muri abo babiri? Mama na papa. Oya, abasani baririmba. Baririmba. Hagati ya Fizo canke Sat-B uzimwonde? Jewe jewe nari nafashe amanota menshi. Okay, wari wafata amanota menshi rero. Kuri ivyo ndaba kwanza, ndaba sivyo, uza uraraba na hariya bariko baradukurikirana, sivyo? Kuri ivyo, niyihe ndirimbo uzi kuririmba? Tanga tanga. Ririmba twumve. Tanga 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 unezerewe kuko nawe tanga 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 unezerewe kuko nawe. Aho wahejeje, nta yindi uzi? Try it. None ivuga rero iyo uzi kuririmba neza neza nyine, uvuga ati none we ntiwiyeremera kuri umustar? The star. None vuga rero iyo uzi rero, ati jewe ndayizi, ndiyemera kuri iyo ndirimbo. Nkunda Bobote bobote sindaogopa bobote na Yesu sitasara. Turavuga rego uriko uraraba abantu, uzi ko ari abantu bariko barakubona. Rega bansabye ngo nze kubabwira wa mwana afise talent. Mbega baririmbire rero, urazi ko bambwiye ko bagukeneye kandi bakeneye kukubona, bakeneye no kukumva n'ingene umeze n'ingene usa. Bambwiye, urumva, baririmbire rero abakunzi ba Ishubuja. Popote popote sindaogopa popote sindaogopa popote popote. Bariko baravyumva, duza ijwi. Popote popote sindaogopa. Popote na hizo sindasaraba. Popote, popote, sinsapopa. Popote na hizo sindasamisa. Okay, urakoze cyane. Hajya wariko urarimba ururimi rwitwa gute? Twitwa uririmbyi. Ururimi wariko uravuga mu iyo ndirimbo? I. Jewe nariko ndaruririmba rwose. Uko. Ndaruririmba rwose, ndaruririmba. Urazi Igiswahili? Vuga tumve. Popote, popote, sindaogopa. Popote na Okay, urakoze cyane, urakoze cyane. Okay, bakunzi ba Ishu Buja, muzagenda babwire uyu mwana. Jewe nanje wallahi sinari bwabona umwana afite talent nk'iyi. Ni umwana arenze, ni umwana murabona yavuze ko afite imyaka ingahe? 2. He, uribaza umwana w'imyaka 2 afise amajambo nk'aya, amajambo y'ubwenge, yishura neza. Mbega wewe wamubonye? Okay, umva rero, ntutangwe no gukurikirana ikiganiro cyacu kica kuri Ishu Buja, ikiganiro kizana amatalenti ahantu hose yinyegeje. Ejo tuzobabwira ibindi, tuzoja n'abandi bantu bafise ayandi matalenti atandukanye. Okay, kuri ivyo rero ntiwibagire subscribe canke comment canke s'abonner mu Gifaransa canke like. Okay, rero murakoze cyane, mugire umunsi mwiza. Ni ikiganiro ca matalenti. Thank you.